Bueno, ya nos arrancó el electroventilador. Tenemos muy buena presión de aceite. Un dato importante a la hora de armar para estar seguros de que no vamos a tener problemas. El motor suena muy bien, prolijito. Estamos con casi 3 kilos de presión de combustible. Así que ya no la vamos a castigar más. Vamos a terminar de armarla y avisarle al cliente cuando la probemos que todo está bien para que